Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah highlight inti dari video kali ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bersyukur kita kepada Allah yang telah memberikan nikmat sempat dan nikmat sehat kepada kita, sehingga kita bisa bertemu walaupun lewat dunia maya. Perjumpaan kita kali ini bukanlah kebetulan, tapi sudah diatur oleh Allah. Anda masuk di channel saya dan Allah mengizinkan saya membuat video ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat, wassalam, mari selalu kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya di yaumil akhir nanti. Baiklah, untuk video yang ke 77 akan saya sampaikan segera, tapi sebelumnya saya sampaikan quote-nya terlebih dahulu. Lawanku adalah hawa nafsuku. Ia tidak mempunyai pengertian. Ia menjual surga berikut kenikmatan yang ada di dalamnya dan tinggal kekal di dalamnya dengan kepuasan nafsu syahwat sesaat di dunia. Maka kita kendalikan nafsu kita kendalikan keinginan yang bertentangan dengan apa yang diperintahkan Allah dan apa yang dilarang oleh Allah. Karena nafsu, apalagi nafsu syahwat, itulah yang akan menghalangi kita masuk surga. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan bimbingan dan petunjuknya. Baiklah, untuk video yang ke-77 ini judulnya adalah obat-obatan yang perlu dibawa. Ya, jadi obat-obatan ini memang diperlukan, ya, kita siap, kita paham terhadap diri kita. Ya, kita memiliki penyakit apa, kita kalau ada seperti ini kebiasaannya apa dan sebagainya. Maka ketika Anda akan berangkat ke umroh, Anda akan berangkat ke tanah suci, pahami, cari informasi kira-kira pada saat Anda berangkat nanti itu cuacanya seperti apa dingin, apa panas. Kalau dingin, jelas Anda di samping obat-obatan perlu membawa jaket, ya, penghangat. Kalau panas, berarti Anda perlu membawa alat pelindung kepala, misalkan apakah topi, apakah kacamata hitam dan sebagainya. Lantas bagaimana tentang obat-obatan? Anda paham, satu orang dengan yang lain itu berbeda-beda kondisinya. Ada yang memiliki bawaan mungkin sakit napas atau sering sesak napas, ya, maka Anda perlu bawa itu alat hisap, ya, yang kalau Anda nanti sesek itu kemudian itu dihisap. Atau mungkin kalau terlalu parah mungkin bawa oksigen, ya, tabung oksigen yang kecil itu, ya. Itu Anda perlu persiapkan. Kemudian mungkin Anda punya penyakit gatal-gatal. Nah, maka obat-obatan mungkin seperti CTM atau mungkin salep yang Anda cocok, atau mungkin minyak minyak yang untuk bisa menghilangkan gatal itu, balsem dan sebagainya, perlu Anda bawa. Nah, mungkin Anda gampang terserang alergi, maka obat alergi itu pun perlu Anda bawa. Dan mungkin Anda punya penyakit kalau kena hawa dingin, nanti kemudian pilek dan batuk, Anda pun perlu bawa obat-obatan mengatasi pilek dan batuk. Atau Anda sering diare kalau makan pedas, nah, maka bawalah obat-obat diare, ya. Atau mungkin Anda sering dengkulnya terasa sakit kalau kolesterolnya naik, maka bawalah obat-obat itu. Kesimpulannya apa? Apapun yang Anda rasakan, diantisipasi bawa obat. Kemudian diniati. Mudah-mudahan itu
obat itu tidak untuk Anda, tetapi untuk jamaah yang lain, mungkin satu kamar, mungkin satu rombongan yang mungkin kena ujian dan dia menderita sakit dan kebetulan Anda memiliki obat-obatan itu. Karena di tanah haram di Arab Saudi itu segala kemungkinan bisa terjadi. Di tanah air kelihatan sehat, segar, bugar, bisa saja di tanah haram kemudian dicoba oleh Allah dengan sakit yang Anda belum siap obatnya. Maka Anda niati, Anda bawa obat, mudah-mudahan bisa membantu yang lain. Seperti itu, jadi kesimpulannya, obat-obat yang berhubungan dengan penyakit pribadi Anda perlu Anda bawa. Obat-obat itu jangan diniati Anda nanti kalau terserang sakit, tapi niatilah barangkali kalau ada saudara, ada jamaah lain yang terkena penyakit, diuji oleh Allah dengan sakit, Anda bisa membantunya. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Apa yang saya sampaikan ini kalau baik silahkan dipakai, dan kebaikan itu datangnya dari Allah. Tetapi kalau tidak baik tidak usah dipakai, karena yang jelek-jelek itu adalah dari kebodohan saya, dan saya mohon maaf sebesar-besarnya. Oke, kita tutup dengan bacaan doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah kita bisa berjumpa walaupun lewat dunia maya. Salawat dan salam marilah selalu kita sanjungkan kehadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasul pilihan Allah yang telah membawa kita minadul mati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Mari kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu bahwa semua umat Islam tentu mau melihat atau mengunjungi tanah suci untuk berziarah ya ke makom Rasulullah SAW, dan juga untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima, yaitu ibadah haji. Kita semua yakin dan percaya bahwa tanah suci merupakan anugerah bagi Allah untuk manusia, di mana merupakan satu wahana ya pertemuan umat Islam seluruh dunia saat itu. Kita semua tentu akan ingin sekali mengikuti kegiatan itu berupa haji. Kalau toh tidak haji karena terlalu lama untuk menunggunya, mungkin kita bisa berumroh ya. Kemudian kita juga tahu bahwa tanah suci ini banyak keajaiban di sana, banyak hal-hal yang di luar nalar begitu, tetapi itu semua adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kesempatan ini saya akan menyampaikan beberapa kisah, beberapa hal yang terjadi yang merupakan keajaiban dan hal-hal yang menarik yang terjadi di tanah suci, yang merupakan testimoni dari apa yang saya alami, dan juga dari referensi yang pernah saya dengar, saya baca, kemudian saya ulang kembali untuk menceritakan di sini. Tentu saja ini masih banyak kekurangan ya, tidak seindah apabila Anda bisa berkunjung ke tanah suci sendiri, tapi setidaknya mudah-mudahan memberikan motivasi akan kerinduan kita, terutama bagi yang belum pernah, yang sudah pernah ke sana pun sangat rindu ya untuk bisa hadir di tanah suci kembali ya. Yang saya hormati para pirsawan semuanya, jadi tujuan saya untuk mengunggah ini adalah untuk membunuh lupa, biar waktu yang ada pada diri saya setelah pensiun ini masih memiliki manfaat bagi orang lain, sehingga saya membuat konten ini. Kemudian saya juga ingin memiliki satu jejak digital yang mudah-mudahan nanti setelah saya meninggal bisa diputar kembali
dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Yang ketiga, saya bertujuan untuk meningkatkan keimanan untuk saudara-saudara semua, juga untuk diri saya sepanjang masih hidup ini. Mudah-mudahan iman kita tetap meningkat ya. Sebagaimana Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqillah, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai kita meninggal selain memeluk agama Islam. Kita pertahankan keimanan kita, kita pertahankan keislaman kita, tidak hanya untuk diri kita, sampai anak cucu kita. Kemudian saya pesankan kepada anak cucu saya, kepada saudara-saudara sekalian, tegakkan sholat, tegakkan sholat, tegakkan sholat. Sebagaimana Rasulullah berfirman, sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sholatu imaduddin, faman aqomaha faqad aqomaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sholat itu tiang agama. Siapa yang menegakkan agama, dia menegakkan sholat, atau ya menegakkan sholat, maka dia menegakkan agama. Jadi barang siapa yang meninggalkan sholat, maka dia adalah merobohkan agama. Kemudian disclaimernya, bahwa unggahan ini, di dalam unggahan ini mungkin ada kesamaan ide, kesamaan pandang, kesamaan pendapat, kesamaan nama, kesamaan tempat, mungkin itu adalah kebetulan, dan manakala itu mengganggu Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kemudian saya tegaskan bahwa saya bukanlah seorang kiai, bukan seorang ahli agama, saya manusia biasa yang masih harus belajar. Maka kalau terdapat kesalahan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang ketiga, mungkin judul dan caption di thumbnail video ini atau keterangan di description mungkin berbeda dengan apa yang ada di sini. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Yang keempat, bahwa unggahan ini saya khususkan untuk anak cucu saya, keturunan saya, keluarga saya. Tetapi manakala Anda yang di luar keluarga saya mau mengikuti dan mau selalu menyimak channel ini, video ini, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda dan sekeluarga. Yang kelima, bahwa unggahan ini sifatnya itu masih subjektif, masih banyak kekurangan. Oleh karena itu perlu disempurnakan. Bila ada yang lebih, pakailah, itu datangnya dari Allah. Tetapi bila ada yang kurang, itu adalah dari kebodohan saya, maka maafkanlah. Maka sebelum saya tutup, saya doakan mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan, diberikan kesehatan, diberikan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di samping unggahan ini, saya juga memiliki video-video yang lain yang bisa Anda simak setelah ataupun di video ini, yang bisa Anda tonton setelah ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.